Ya sakramen kita meruan lapulole. Ya sakramen kita meruan lapulole. Ya sakramen kita meruan lapulole. Kumbabalong kabamanikom juminta barabor chinom la chinom amen. Hak teng pa berkuy madam sim berkuy amen. Kok pa jomi umba nengan long berkuy ker teng jomi. Kanwan kai ma jomi kanong kamon jomi hak kende kumba neng. Toai ngi mental silwam jengi bala kasni. Matama bengi keren kau jongi. Kumba ngi rimap ke balas niu yengi. Barbari Allah mengi syajing penshoy. Henry pelajar ngi nakabas niu amen. Kublai ko Maria kepada berjing ai alar kuya panak dengkete badagan kuya sabuk pojong pau Jesu ko Maria bakuya kami jong belai duai nam ta jengi nopo menta berkepor kecing yap jengi amen ngange hau belai parun bor baro unong tau ka beneng berkakendau balau Yesus Kristus kun mamarwe jong Uterai jongi ya belapo nam sembakuy ya belakana kamaria kisuti ya bersale benya Pontius Pilatus lasana pnaya la ya blatebyo la hiar shakibaya hakasni kamalai la mipana kibaya la kiusha bine kushong shakamon blek parun borbaro nang tawan parun shan kibe ibat kibaya ngangai namun sembakuy kabala kathole bakuy Hagajing selok geruk kuy, hagajing mabak hipop, hagajing ipat kadop, hagajing iambom jikut amen. Kukpabam jikut, ngatwa hami kamer bekasnam, kamen seman hagajing lomblay, ukun baige somni, utrai kan rajung Yesus Kristus, penmilian mentak hipop jengi, bajong kepercayai barok away, namar hagajing syashitom kure sajung uwe. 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 Babam jukut ngatwa hami kamer kasnam kamen semat hagajing lomblay ukun mei somni utrai kan rajung Yesus Kristus menbiang mentak hipop jengi bajong kepercayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Namar hagajing syashitom kure sajung uwe. Tois ne yang ibadah percayai barok away. Babam jukut Ngatwa hami kamer kasnam kamen semat hagajing lomblay ukun mei somni utrai kan rajung Yesus Kristus menbiang mentak hipop jengi bajong kepercayai barok away. Namar jing syashitom bakor di sajung u tois ne yangi bad baroha pertei. Namar jing syashitom bakor di sajung u tois ne yangi bad baroha pertei. Namar jing syashitom bakor di sajung u tois ne
Barbaroha Birthday Namarti Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi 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 Barbaroha Birthday Pagpapong jengkut ngadruah hami kamerkasna kamanse merating long play ukun bei tomi utrai kan rajangi Jesus Christ Padmyan nagta ki pop jogi batang patay barok away Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitam Kordit Satchangu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Pagpapong jengkut Ngadruah hami kamerkasna kamanse merating long play ukun bei tomi Utrai kan rajangi Jesus Christ Padmyan nagta ki pop jogi batang patay barok away Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Namar Gajing Shashitamba Koditsa Jomu To Isneyangi Barkibapang Kibashito Koblay Bakut Koblay Rampor Koblay Rimjinam To Isneyangi Barkipatay barok away Koblay Bakut Koblay Rampor Koblay Rimjinam To Isneyangi Barkipatay barok away Koblay Bakut Koblay Rampor Koblay Rimjinam To Isneyangi Barkipatay barok away Kali tani chongka chingis nei chingbele
Coaching is nature lay kaba kersoy na kasada mo pabom chukun. Tôi snei ni bari ka patay baro pawe. Coaching is nature lay kaburam bakrautam. Yalway ka ting rao chung mi. Kajubab nga shania hami. Ngashanya hami. Coaching is nature lay kajing mayabum la champang. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka upuli ba kersoy na kajing maya chonga trinity bakoy. Ngashanya hami. Coaching is nature lay kaba omla ba champang na kibiru ni daki angel. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba mi kajing embat kajing kamen. Ngashanya hami. Coaching is nature lay kaba kam korbania kabaneng. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka tulong ki kam pelabar kajing pelabaro. Ngashanya hami. Coaching is nature lay kaba kan tobe ka pertei baro kawe. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba wan her sa ka pertei hakadur ka ktin balawan longdo. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba mi na karin mo garuno Jisu. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba donong po garuno Jisu ba dapching is nay kam tam yak nong po. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba don haka Eucharist ba koy. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ba sangi ka balang ba koy. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka baptisma ba koy. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba paman hog yangi. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba sandrani ka ching chongi. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba kadob yangi kam tamat mer ka ching ya. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba ayangi ka ching bane chunom. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba don rikat bat ngi man gi beta ka ching jongi. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ba ya dayangi na gading du job. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka atiar ka ching kala ka bamut kinong po pa e dondot. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ching ngok yang el bat ka ching bom sempang kirip koy. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ching bom la sempang gi ching maya blay. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ba sayangi na gi ching jin jar baro. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka tulong ka ching suk bat ka ching kemen chongi. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ba khod yang ina ka ching suda cha ka ching emba shisha. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ba kan thobya baro ki mati chongu. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka pan snga chong baro ki ching thau blay. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ha ka ba baro ngi yo ching is nei. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ko ching tingan bat yang ki to ki baling amen sim. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ching karmen ki to ki bado ching karmen. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ka ching chat ha ki to ki ba sham jan jar. Ngashanya hami. Coaching is nature lay ko ching pelat yang ki klam. Ngashanya hami. Usnabat ko umbat tuit na kadono chong Jisu banlong ka thamay ka ching is nei yangi. Ngashanya hami. Usnabat ko umbat tuit na kadono chong Jisu banlong ka thamay ka ching is nei yangi. Ngashanya hami. Usnabat ko umbat tuit na kadono chong Jisu banlong ka thamay ka ching is nei yangi. Ngashanya hami. Ko Jisu be ka thu ka do yangi pen slay yangi pen gandang yangi. Perlai lord yangi hagane ka jinge jing shitam jangi bahar. Kabangi muson naga sam san po hinyu. Hinriu ter ter kalpu kardo ya bahar ki bashimanda hagane ka jing duwai. Kila penna jinriam yagi ki jat janga. Kamensiam janga kalatlo. Kilati kat liu lep halindi janga. Henry kila liya yalade haka. Kadolo janga kala rice kem ablay. Kadolo janga kala rai. Ngan ruai bat kenur jingyaro. Ki join comensiam janga. Ki join ko duitara ko sita. Yaga step perangap ro ngan kersiu. Ngan aigo yame atrai hapadeng di pait bendriu. Ngan ruai ro yame hapadeng di jai bendriu. Nabaga jingir jome ka kot hadu ki bane. Ka jing bahat jutang jome hadu ki law. Topeni yana ka jing krao halor ki bane ablay. But yana kaburong baro shi parte. Ko himen ko para. Kalbangi duwaila hagane ka do paisni. Kalbangi kot ka paani ka jingisne jo Jisu. Pigi bapang ki bashitam ki bagasno sinjar ka kinga sem jambi. Pigi bayam sosi halor ki jimpang jo ki bayil batoin jambi. Pigi baduai na gabinta ki bayil ki batia ha ki hospital ha ki ICU. Ki batia hai. Lese yalade shimet pi pang pi shitam. Pimla bat shom pimla bat yai. Pidam tia ha ka jingtia. Shagat ha ka jingtia jambi. Jisu un sawan minta. Un karko yapi, un pen kadang yapi, un perlai lun yapi, naga bor bamen, naga bor jing siniu, naga bor jingi kiniang baro. Ko himen ko para kot kar pan ya Jisu. Aiti how Jisu ya ki jing sosi jampi. Aiti ya ki kon jampi ki badang hapadenge jing jing jar. Aiti ya ki bayil toin jampi ki bada sakama. Kamda me ki kon samla ki ba ngop ha ki pop ya ki rampa ki longami ki badang hapadenge jingya kurma jing bam ya smutula. Ni IT yakiru, ni IT yaki mensiam hadem pen koi, ni duai na gavinda jaki,
ai baga jingi snege jo Jesu nam man hiar halo bar ki brio ki bashimenda om de tang mangi marwe entre ke parthe baroka we ina ngai tiro ya gari Israel Iran USA but ka Middle East katba nang yale ya katma katba ka parthe baro ka sno jinja kamda me hakalian jog bam kadi hakalian jog ki opinion kabangi.com hakalian jog ki ya ki cooking gas but ki brio ki stam ban shem jinge ka pisa ka tanga by jog by gas baro kalas tam ban kiu ka by bam baro kalas tam ban kiu ki brio ki stam ban so jinja ko human ko para to ina kar pan yo Jesu ban isane paka parte kan light na ki ni jinge ka ba wan lemba gane tuma baro hapadeng ni giri ai ka jinge du Jesu kan sanshari ki baro ina ngai ti ki nang sanshar baro pakinang ya karan Yesu pan pen bay pen biang but penjam ya kini ki jinge baro hapadeng jaki pakandang ke jingsu hapadeng ki jai penriu hapadeng ki brio baro idwairu nagavinda baro ki brio ki bayale ha ke jingim jaki pakindo laban job halor ki jingsni baro ki pop jaki ki jings yau bamme rukso do kare ai bo Jesu nam be karani rukso do bamme ki jingsni baro na ki gas na ke jingim jaki vai pai vai ai bo Jesu na kadop yangi na ke jingis ne ke jogu hagane kelek ma hallelujah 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 kadwangi pen kremen drum hagataya bakoit nadus ngiu trai slatalai nanda kas taya bakoit nadus nginin ko ngina ngai tiro ya retreat kawangi perlong kerpang na vinda ban pen kre kanega taya bakoit passion retreat nadus ngi bala hadus ngi sai jain minste bagi beriu bara ke wan kinyo pen kre bana gavinda kapaska idwai na vinda bara ke badon jing tumo ke jing wa ban pen dimai ke jing men siam joki pakin wan shom ban sa hanne pandubya madia Jesu na dos ni bala inang IT yaki jing tumo joki bara ke ban retreat pakin dubya madia ke jing jogo Jesu pakin dubya job halur ki pop jogi halur ki jing sini halur pamen halur soit baro lem paga ni retreat idwai kerpang na ka vinda ke bawan kane retreat ru hagane ka por Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku trai Kerku yangi kerku Jesu, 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 Jesu.
Kaburam hak pabar kuin madam sim bakut. Malalom na kaba menengkong jumenta kaba roh And your roy and me go try Jesus Christ. Amen.